boost gusuguma, uteza imbere ikintu ukiduza. Nk'akarorero, bariko bakora iki ngo basugume canke bateze imbere ubutunzi, baduze ubutunzi bw'igihugu? What are they doing to boost their economy? Hinder kuzingamika, cyo twakwita faire obstacle. Akarorero, ibugwa ry'amafaranga ririko rirazingamika imigambi yabo. The lack of money is hindering their projects. Step forward, gutera imbere, arico twakwita progress. Step back, gusubira inyuma, arico twita hokire mu gifaransa. Commitment ni ukwiyemeza, arico twakwita engagement. Resignation ni gutanga imihoho mu byo uba wariyemeje, arico twakwita nka demission. Right, gihwahutse. For example, akarorero, this bag is right. Uwo mufuko urahwahutse, uraremurutswe. Heavy, kiremereye. This bag is heavy. Uwo mufuko uraremereye. Switch kwatsa. Switch off, kuzimya. Useful, chakamaro. This is not useful. Iki nta kamaro gifise. To be useful, kugira kamaro. Futile, ataco kimaze. Don't run behind futile things. Yaca wiruka inyuma y'ibitagira akamaro. Wide, cagutse. This road is wide. Ni kuvuga iri barabara riragutse. Narrow, caga. This path is narrow. Iyi nzira iraga. Save, kuziganya. Akarorero, kuziganya amafaranga. Save your money, ziganya amafaranga yawe. Waste, gusesagura. Don't waste your money, ntusesagura amafaranga yawe. Careful, agavye, ni kuvuga umuntu agavye. Be careful, nugabe. Absent-minded, asamaye. Akarorero, nk'umuntu ari mu ishuri, ari mu ishuri muga ntaba ariko arakurikira, ariko yiyumvira ibindi. He's absent-minded, ni kuvuga asa naho atari hari. Absent-minded. Sharp, gikarishe. Sharp knife, ni kuvuga imbugita ikarishe. Blunt, gipfushe. Blunt knife, ni kuvuga imbugita ipfushe. Swampy, hajaga. Swampy area, ni kuvuga akarere kajaga. Dried area, ni kuvuga akarere kumye. Reward,
impera, punishment, igihano, increase, kongerekana, decrease, kugabanuka, earn, gukorera amafaranga. They are earning money, bariko barakorera amafaranga, bariko barinjiza amafaranga bakorera. Spend, gukoresha amafaranga. They are spending money, bariko barakoresha amafaranga. Hajya ugenda ugura ibintu. Connect, guhuza ikintu n'ikindi canke umuntu n'uyundi. Disconnect, gutandukanya ibintu n'ibindi. Full, cuzuye. Empty, kiri gusa. Unite, ni guhuza, kunga, ni kunga. Divide, ugabura nk'abantu canke ibintu, ikintu n'ikindi. Easy, coroshe, easy way, inzira yoroshe. Difficult, kigoye. Safe, hatekanye canke safe place, ahantu hatekanye. Dangerous, hadatekanye. Dangerous place, ni ahantu hashobora kwaduka intambara canke hashobora kwaduka ibintu vy'ingorane. Brave, intwari. Nk'akantu bashobora kuvuga ngo bravome, umuntu w'intwari. Coward, ikijora, urya muntu amanika amaboko mu rugamba vyihuse.